Pordut kisur nengke busuk sika Pordut kisur nabo nahar mung hamya besia sekalayo Hindi English manma baya আচ্ছা যে কোনো সিস্টেম ni অনুযায়ী party ni declare kengena মহারাজানো বুমু খানে আবু কাইসা ফেশন ডেংসি নাইদি বিন ভিডিও নাইনি de এরপরে আং কক সাওন Pordut kisur nengke busuk sika kang sengnam sungono no neng pekesa kok sabo chini soi sipu sini soi sengkai kedal rajyo snamna ne edise lagarno hingga neng sini soi no sen neng kai sebayo tabu kan neng sini soi sin to nin soi stamo bini soi bu bono sengli naro pal sengli bono naro su singya gaza Pordut kisur TSP ni leader Chidaranjan no tam sagui kok khnariwoi bail khlai tlangai alliance lai thangka thamainya gulo edisi sarkar bhaigya edisi sarkar bhai male o angkut ব্যক্তিগত কল্যাণপুর ডিস্ট্রিক্ট ni takbo angko secretary Tibramotani angumung takbo এলাকার ni borok Tibramotan borok apuru ano hinjanang jagai joli jagai chajiyangai tambung jakai mane nor khaboro ano saitoma nora ang tam sajaro kwbangma bwskang rogo agibo tabungbo gai abon bagani boro ano chajiyangai nor khana angai pono apuru khathilia strong khlai tisang kundi thangya tongtongha gai tabung ka ang nukha ano normani pabdana khanangya tabuk slowly break down nungui tongo break bong thanai break sugui thanai abo binabo nahar mung hamya Pordut kisur nabo nahar mung hamya besia sekalayo Hindi English manma baya je Tripura saro kai hani bwsabo hingga o sungsarni tai bebak manusu jetai onyo dofang kai onyo borok kai hani yada hingga bo bahai ke saka je Tripura sarok jimero hani bwsa tai onyo borok kai tai onyo jat kai borok kai tambai asai phekya bo ekdom rong kokmang sai tongo bini brand bo aro tai kok tam saka bo aro Tripura sarokno bo hamjai hani sai tongo aro norno bo jagao hemlogoi tong tai thesa kok tam saka bo jaga dabi tabukai dabi sini soi sipu bo jaga me sai sini soi sengkai chungbagiwo Tripura land nango mane new state nango edisi elekarno ketal rajyo snamnani nayuk जों abono nango hingga जों ketal rajyo snamnani hinai dol snambai je jagao samung tang tongpolka nongsin dolno tam khlaikya tabuk nung nayi tini haino hai kaisa video kai phebiu pa mo kolanpurni botabo tamo khai oboto sung saimia political ni background no alada party o tongi manu kintu agi bo kroksa Tripura motha party ni nohnai bo sangsijing no gosijak rok nugui mankana nayi sungtini obono satek layo sungtini raja sabo মহারাজা sabo sungtini obo sinailia sungtini jekunu gotobabe jekunu party ni declare jakhangke sungtini শুধু খরকসানন চিনিও স্বপ্ন Pordut kisur ni bumung khunani কিন্তু ta kaisa sanga thangke nini te sini kwbangma Tripura sarongni jeta tabuk sinimung sungmani jongmani beserbak jang মহারাজানি tei no sungtini sinimung manai jongo eba bono 184 king eba 184 jon rajani bwthwini bisingtwino tini bo Tripura sahanai sinijagui tong কিন্তু जों अब दुखिल जों अबनो साथाय क्लायो जों तिनि सिकनसा पार्टी नि बागै जे कुनु प्रब्लेम न तयै जों तिनि पार्टी नि डिक्लेयार जाखायबो जों तिनि महाराजानि बुमुं गोबांमा खुमानि नुकजागो एबा सिनि जाति no beserbak tongo buini jati to bese hisi hindagya sini jati ni bisingono जों obahage khlaimano kintu mo hai khe jodi no maharaja no personally attack khlai tonghanke जों jotono sanani sini usit tongo जों
Maharaja sudu nini bagui simia Maharaja all Triprasa all 19th tribe no tuino जों joto Triprasa hanai hinlai eba जों Triprasa to phainai no nung kaisa saka Tripura sudu Triprasa rong tongnai abo aboya Tripura o joto sini bosongni borok 19th tribe ni borok no o jaga agibo tongoi phaio tei tabuk bo tongnai ulo bo tongoi thanai जों tini jekono party ni जों tini declare jakhaino जों tini bubagrano bumung khunani obo hai जों wansuk thangke जों belai saya no nukjago जों sajung naikangke sini yakung no जों tan thumani haiklaio aboni bagui no ang joto Triprasa khagnang lukurok no ang sanai no musungo जों jekono ongui thangbono जों sini bubagrano जों belai ke जों mai narakna nango eba bubagra khoroksa tongko hinui जों tabuk phano kungsugui tongnani nango tamani hinba जों tini kapal kaham sini bosongo bubagra ta aspondo khoroksa phano tongkho buimada baniya abo जों saimana thange kintu जों 184 jona raja ni je buthui abo tongko hinui जों aspondo जों maniwi tonglaio aboni bai ang joto Triprasa takhorong sanam jungo sini Maharaj no tongnai ete obono kebo personally attack ta khailai di bo masa tongno जों tini sini jagai tongo ang obono last kok sanam jungo jeta obahike party ni oporo jeta allegation khai je bubagrano kutungnai aborok no norok muitu narakdi norok obo hai bwskango tei wngya tui.